Bhí tionscal anseo i Loch an Iúir san sean-am suas go dtí an Dara Cogadh Domhanda agus bhí siad ag déanamh oighir anseo agus bhí cuid mhór fhéithe anseo leis an oighear a dhéanamh. An dóigh a dhéanadh siad an oighear nó chuir siad, b'éigean daoibh clocha limestone a fháil agus bhí cuid mhór de na clocha seo i gceantar Loch an Iúir agus bhriseadh siad na clocha síos go raibh siad clocha beaga. Now chuir siad na clocha beaga seo isteach in oighear. An dóigh a dhéanadh siad sin nó chuir siad lear móin isteach i bun an oighear agus sin lear den chlocha beaga limestone agus lear móin agus lear limestone agus lear móin agus lear clochanna go raibh siad suas go dtí barr an oighear. Agus ansin lasadh siad an oighear, lasadh siad an siad bun an oighear agus an t-am a lasadh siad sin ná an oíche. Mhairfeadh sé 3 nó 4 lá go dtí go raibh sé réidh agus bhí an aol a bhí ins an barr an oighear nó i bun an oighear sin bhí bhí an aol sin go bán agus bhí sé iontach geal agus bhí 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 sé top quality den limestone sin. Now bhí bhí oighear scaipthe thart ar fud an bhaile fearainn Loch an Iúir in aon áit a raibh an cloch nó an limestone sin agus cúpla na na háite a raibh oighear nó bhí oighear ag mo mhuintir, muintir Donncha Dhomhnaill Ó Baoill i Loch an Iúir anseo agus bhí oighear ag ceann de na mic. Bhí oighear ag Donie Donaghy agus bhí oighear ag Dinny Donaghy agus bhí sin in aice le sean-halla Bhreanaí Chongaí. Agus ansin bhí clann Mánais síos in aice leis an loch, bhí oighear ansin agus bhí oighear anois eile ar an bhealach go dtí an Clochán Liath agus bhí muintir Mac Suibhne bun an oighear sin. Agus bhí cúpla teach eile i bun an oighir fosta. Now bhí, bhí oighear mór in aice leis an scoil anseo agus bhí Jimmy agus Dónal ann ag bun an oighear sin agus bhí, bhí cúpla duine eile ag. obair san oighear sin agus bhí bhí teach beag fá choinne na n-oibrithe ansin.